Eyo bana ba Nzambi ne disanka bua kupetana lelu utudi badisangisha kabidi bua tuetu kutendela muakulu wetu wa tshiluba bu mutuakamana kupunga ne Nzambi wetu. Bua bualu ebu tutu musengele nudifile ne misuka ne mioyo yenu yonso kudi Mukalenge, bualu bua nyuma wa Nzambi udi umue udi utulombola miaba yonso itu tuikalangana. Tudifila ne meji ne misuka yetu yonso kudi Nzambi. Ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale nenu miaba yonso nunuikalangana mu dina dia Kristo Yesu Mukalenge wetu. Amen. Dianyi ndi muambi Kapumbu Mutamba, ndi muambi wa mishonyi. Bamana kuamba nunku, netubale mukanda wa Nzambi mu dipungila dikulukulu mu mukanda udi babikila bua ne Deuteronome. Nous allons lire dans le livre de Deutéronome. Mu Deutéronome chapitre wandi wa kumudilu premier chapitre mu mvese wandi wa dikumi ne muisambombo to ne kudi dikumi ne muanda mukulu. Dans ce verset 16 jusqu'à 18. Netubale mu dina dia Kilisto mene. Meme nakadimusha balumbuluishi benu tshikondo atshi ne, Unvuayi bilumbu bia bana benu, nulumbulule bilumbu bia muntu ne muan'abo mulume ne muenyi udi n'andi udi, udi n'andi biakane. Kanuikadi ne kansungansunga panualumbulula bilumbu. Numvue diyi dia muntu mukese ne dia muntu munene momumue. Kanutshinyi mpala wa muntu, bualu bua kulumbulula kua bilumbu kudi kua Nzambi. Tshilumbu tshidi tshipita bukole, nulue natshi kundi meme, nentshiumvue. Mu tshikondo atshi nakanuambila malu onso anudi ne bualu bua kuenza. Meme nakadimuisha balumbuluishi benu tshikondo atshi ne, Unvuayi bilumbu bia bana benu, nulumbulule bilumbu bia muntu ne muan'abo mulume ne muenyi udi n'andi biakane. Kanuikadi ne kansungansunga, kanuikadi ne kansungansunga panualumbulula bilumbu. Numvue diyi dia muntu mukese ne dia muntu munene momumue. Kanutshinyi mpala wa muntu, bualu bua kanulumbulu, bualu bua kulumbulula kua bilumbu kudi kua Nzambi. Tshilumbu tshidi tshipita bukole, nulue natshi kudi, kundi meme, nentshiumvue. Mu tshikondo atshi nakanuambila malu onso anudi ne bualu bua kuenza. Bualu bua kulumbulula kudi kua Nzambi. Kulumbulula bilumbu kudi kua Nzambi. Edi ndiyi dia Nzambi. Amen. Mu muakulu wa Mfalansa badi bamba bualu bua nakuangata bualu ebu mu, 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 mu bulongolodi budi babikila ne Organisation des Nations Unies droits de l'homme bulongolodi bua bisamba bionso bia bantu kadi mu tshitupa tshidi babikila tshia ne bumuntu bua muntu anyi malu a muoyo wa muntu bobo badi bamba ne alors j'ai donné des ordres à vos juges vous entendrez les causes. de vos frères et vos et vous trancherez avec justice les affaires de chacun, avec son frère ou avec l'immigré qu'il a chez lui. Vous n'aurez pas de partialité dans le jugement. Entendez donc le petit comme le grand. N'ayez peur de personne, car le jugement appartient à Dieu. Alors j'ai donné des ordres à vos juges. Vous entendrez les causes de vos frères et vous trancherez avec justice les affaires de chacun avec son frère ou avec l'immigré qu'il a chez lui. Vous n'aurez pas de partialité dans le jugement. Entendez donc le petit comme le grand, n'ayez peur de personne, car le jugement appartient à Dieu. Car le jugement appartient à Dieu. C'est la parole du Seigneur. Amen. Netumvue musambu wa kadi bawimba kudi muanetu Modekai. Musambu wetu wa nyaya kumpala mu njila, kadi tuteleje mudi muanetu Modekai ne tumulonde mushindu udi wimba nyuma mumulombele bua kuimba bimpe bitamba. Panafika minga miaba lomba Nzambi ajalike mu miaba yonso itutuya butudi nabu mbua kulomba Nzambi. Umanye konso kuuyaya Nzambi ikala mulombodi webe. Muaba wonso udi ufika budi nabu mbua kulomba Nzambi. Angitabuja milelela mumwababu tambe yonso Nzambi umwe. Tulombe ditabuja dilelela kudi Nzambi mu malu onso atudi tuenza. Mu malu onso audi nawu, budi nabu mbua kuteka Nzambi kumpala mu njila yonso ya luendu, nansha mu njila ya malu a pa buloba. Bimpe kudifilamu kudi Nzambi. Ulombe Nzambi bua ikale nebe mu malu onso. Wewe udi ne malu makole mu nzubu muebe ni mbua bubedi ni mbua bualu kayi mene, yaku kudi Nzambi mu njila udi uya, yeye kena ulekela muntu anu kudiye. Bana ba Nzambi, tuakubala mu mukanda wa Deuteronome chapitre wandi wa kumudilu verse 16 tone kudi 13 dibamba ne kanuikadi ne kansungansunga anyi mbanga mena mu yeye 16 meme nakadimuisha balumbuluishi benu tshikondo atshi ne Umvuayi bilumbu bia bana benu, nulumbulule bilumbu bia muntu ne muanabo mulume ne muenyi udi nandi biakane. Kanuikadi ne kansungansunga pa nualumbulula bilumbu, numvue diyi dia muntu mukese ne dia muntu munene momumue. Kanutshinyi mpala wa muntu bua bunene buandi, anyi bua mudimu udi wenza munene, bualu bua kulumbulula kua bilumbu kudi kua Nzambi. Kanutshinyi muntu kayi yonso wa mushindu kayi panualumbulula bilumbu bienu anyi panualumbuluisha bualu bua bilumbu, bualu bua kulumbulula kua bilumbu kudi kua Nzambi. Kulumbulula kua bilumbu kudi kua Nzambi. Nunku ku bualu ebu ndi musue nangananga kuya nakubalulula mu mukanda udi babikila mukanda wa bulongolodi bua matunga wonso wa ONU. Nakutangila mu malu adi bamba droit de l'homme. Meme nakuangata kanungu kabu kadibu bamba ne ka muanda mukulu. Toute personne a droit à un recours effectif devant les juridictions nationales compétentes contre les actes violents les droits fondamentaux qui lui sont reconnus par la Constitution ou par la loi. Muntu yonso udi ne bukole ne udi mua kunyemena kumpala kua bilumbu, bilumbu anyi balumbuluishi badi ne bukokeshi budi butangila malu a ndululu anyi malu a bukokeshi bua muntu adibu bamanye bua ne a bukokeshi bua muntu budi ditunga anyi bimana anyi bimanu bitu tubikila constitution ne bulongolodi mene bua ditunga mu mikenji yonso ya ditunga. Nunku bobu badi balombola biobi badi babikila ne balumbuluishi anyi banzuji le juge. Ki bualu kayi tuakubala mu muaba au mu mukanda wa Dutelenome, nakatamba kuamba ne misangu ya bungi bua malu adi apita kuetu ku Congo butudi nabu mbua tuetu kuvuluijangana mu bikondo bionso bidi biakane ne bidi kabiyi biakane. Diyi dituakusu kuangata muaba eu didi diamba ne, kulumbulula kua bilumbu kudi kua Nzambi, le jugement appartient à Dieu. Nakadi ngelangana meji ne misangu mikuabu kulumbulula kua bilumbu kudi balumbuluishi badi balumbuluisha ni mu matunga kayi wonso. Nakelangana meji ne kulumbuluisha aku nkuabu bobo badi bakosa mudibu bamone ne mbimpe. Kumbe kulumbulula kuonso kudi balumbuluishi anyi banzuji mu matunga onso pa buloba bujima bamanye ne kulumbulula kuabo kulumbulula kuonso kudi kua Nzambi. Kulumbulula kua bilumbu kudi kua Nzambi. Kudi bana betu bonso babadi ba mukanda utudi tubikila ne Deuteronome, tuetu ba lelu anyi ba kale, butudi nabu mbua bua kumanya ne, mukanda wa Dutelonome udi utuvuluija ne, buimpe budi muntu yonso ukeba budi buikalangana anu mu kutumikila mu bulelela Nzambi, Musungidi ne Mupikudi wa bantu mu miaba yonso ne mu bikondo bionso. À nous, les lecteurs de Deutéronome, les lecteurs d'aujourd'hui comme à celui d'autrefois. Le Deutéronome rappelle que le bonheur auquel tout homme ou toute personne aspire ne se trouve réellement que dans l'obéissance fidèle au Dieu sauveur et libérateur en tout lieu et en toutes circonstances. Buimpe budi muntu yonso ukeba budi buikalangana anu mu kutumikila mu bulelela Nzambi Musungidi ne Mupikudi wa bantu mu miaba yonso ne mu bikondo bionso. Edi ndiyi dia Nzambi mu Dutelenome. Bana betu bamane kubala Deuteronome mene bu mutu mua kumumvua mu shapita wandi wa kumudilu, mvese 16 to 13, diyi dietu dinene didi diamba se kulumbulula kua bilumbu kudi kua Nzambi. Bilumbu bionso bidi balumbuluishi balumbulula bidi amu kulumbulula kua Nzambi. Nzambi udi wambila Mose bua ajadike balumbuluishi ba bantu. Deuteronome udi utuambila bua se Mose udi ulongolola bantu mu kubateka bu balumbuluishi. Bena Isalele mbantu badi ne bulongolodi, badi badi balombodibue kudi mikenji mifidibue kudi Nzambi, ne mikenji eyi bayilondolola kudi balumbuluishi batu tubikila ne banjuji basungudibue kudi Nzambi ku meyi a bantu. Nguame ne bantu babasungula mbualu bua mukanda udi wamba diyi dia bantu ndiyi dia Nzambi. Mose udi ubamanya udi wabanya majitu a muntu ne muntu munkatshi mua balumbuluishi, idi babikila mu Mfalansa ne responsabilite. Tshikondo atshi malu a muoyo wa bena Isalele akadi muule tente ne makokangana. Bena Isalele bakadi ne kukokangana kukole munkatshi muabo, munkatshi mua bisamba biabo. Nzambi wakuambila Mose bua kuela mikenji yakadi bena Isalele ne bua kulonda mikenji ayi. Nunku tshikondo atshi balumbuluishi badi benza mudimu wabo mu dina dia Nzambi bakadi ne ba kuenza mudimu wa bulumbuluishi ne bulumbuludi bujalame. kakuyi kansungansunga, mudi babikila kudi mu Mfalansa ne impartialite. Kansungansunga kakutangila ne eu munene udi ne biuma, eu muntu munene katuena mua kumuela mu buloko, eu muntu munene nansha tuetu bamuele mu buloko kunyima kua matuku abidi bamupatule bambe ne bakuanji kumupatula bua tshitupa tshipi. Liberation conditionnelle banji kumutuma yeye pambelu bualu bua udi muntu munene. Bantu bapele badi kabayi ne biuma bakenguluka mu buloko kabayi bamona mayi a kunua. Nunku udi wambila Mose ne ambila balumbuluishi palumbululabu, kakuena balumbuluishi badi balumbuluisha bakuabo babapa mushindu wa bobu kuya mu matunga makuabu kuya kuondopibua. Bakuabu badi bashala bapepelela bualu bua bobu kabena ne mushindu. Kadi udi ubambila mu mukanda wamba ne, Kanuikadi ne kansungansunga panualumbulula bilumbu, numvue diyi dia muntu mukese ne diyi dia muntu munene muomumue. Kanutshinyi mpala wa muntu, nkuamba ne kanutangidi bunene bua muntu eu ministre anyi munyampala kampanda, yeye wakuiba bintu bia ditunga eu wakuenza bualu kampanda numuele mu buloko matuku abidi numupatule ne toto akuanji kumupatula bua tshitupa tshipi kumbi muyile mbala kubasonga muakayeyi padi bamupatula munkatshi mua bena Isalele. Banjuji badi ne muaba mutambe bunene bakadi bantu ba mushinga mutambe bunene. Ke bualu kayi tudi tusangana malu abo mafundibue too ne mu mukanda wa Nzambi. Banzuji bakadi bantu ba kunemekibua, bualu bua banzuji bakadi ne bua kuenza mudimu ne ditshina dia Nzambi. Bakadi ne bua kuenza mudimu wa bulumbuluishi ne bulumbuluidi bujalame kakuyi kansungansunga munkatshi mua bantu. Nzambi udi wambila Mose ne ambile bena Isalele kabatangidi bule balumbuluishi ba bena Isalele kabatangidi bunene bua mpala wa muntu anyi mudimu udi wenza. Bikale ne kulumbuluishi kujalame, kulumbulula kujalame. Mu muakulu wa Mfalansa bu badi babiamba kabidi bimpe. Mu Mfalansa bali kuamba ne l'organisation du peuple par Moïse ça commence avec les juges. Le peuple d'Israël est une communauté organisée. Il est régi par une loi donnée par Dieu lui-même et appliquée par des juges choisis par le peuple. Moïse partage ainsi ses responsabilités. Par ailleurs, la vie du peuple est marquée par des conflits. Les juges exercent leur autorité au nom de Dieu. Ils doivent donc le faire en toute justice et impartialité. Dans la communauté d'Israël à laquelle s'adresse le Deutéronome, les juges occupent une place importante. C'est pourquoi on trouve le récit de leur institution en tête du livre, même partout dans la Bible. C'est pourquoi leur jugement appartient à Dieu. Les juges sont les serviteurs de Dieu. Ils doivent juger avec justice parmi le peuple de leur nation sans tenir compte du rang social de la personne. Kulumbulula kua bilumbu kudi kua Nzambi. C'est pourquoi un jour, le président de la République, mukalenge wa ditunga, wamba meyi aa mu muakulu wa Mfalansa wamba ne, nous voulons instaurer un état de droit et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas à l'individu Félix Tshisekedi de commencer à faire justice. Nakasanka bikole ne meyi a bualu bua udi bu ne wakakula meyi a buprofete wamba ne, tudi basue bua ne tuikale ne bulumbuluidi bujalame mu bulumbuluidi bujalame budi kabuyi ne kansungansunga kadi mu bulumbuluidi bujalame ka meme muntu Felix udi ne tshia kubanga kulumbuluisha bantu. Mudimu wa banzuji badisangana ne budishikaminyi padibu bikala balumbuluisha bantu. Bualu bua kulumbuluisha kuabu kankuabo, nkulumbuluisha nkua Nzambi. Kulumbulula kua bilumbu kudi kua Nzambi. Bana betu, diyi edi lualu kutudi bua tshinyi? Nakusubua ne tubanyangana diyi edi bua malu adi apita kuetu mu Congo misangu ya bungi. Balumbuluishi, peut-être vous pouvez traduire ce que je suis en train de parler même à ceux qui n'entendent pas la langue Tshiluba. Nudi mua kumvuija bakuabu nangananga diyi dietu didi pa bualu bua balumbuluishi. Les juges. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne kulumbulula kua bilumbu kudi kua Nzambi, le jugement appartient à Dieu. Nunku diyi edi lualu kutudi mbua kudimuisha balumbuluishi ba Kongo bua se bamanye ne kulumbulula kua bilumbu kankuabo, kulumbulula kua bilumbu nkua Nzambi. Nzambi mubateka bu bipanza bidi muaba au bua bobo balumbuluisha ne kulumbulula kuakane kakuyi kansungansunga. Tudi tumona bantu benza malu makuabu mabi mu Kongo muetu, babatangile ne mesu. Mudimu wa balumbuluishi panudi numva manungana anyi bualu bumueneka bunudi nabu mbua kubikila muntu au anyi bantu au, bualu butuakumvua budi munyi? Bikala yeye ne dipila bunudi nabu mbua kumuela mu buloko. Kanuyi nutangila mpala wa muntu anyi bua bunene bua bujitu buende budi wenza mu bantu, rang social. Bualu bua Nzambi udi wamba ne kulumbulula kudi kuanyi meme kankua bantu. Misangu mikuabu balumbuluishi badi balumbuluisha pa buloba apa bamone ne bobu ke badi ne diyi kuamba. Kadi bamanye ne Nzambi wakubasungula bua bobo balombole ditunga. Mudi mukanda wa Nzambi mu Mfalansa bamba ne la justice eleve une nation. Kulumbuluisha kuakane kudi kutuma ditunga kumpala. Nunku ke bua bualu ebu pakamona Mose ne meme nkayanyi tshiena mua kuenza midimu eyi yonso yakadi bujitu, wambila Nzambi, Nzambi umuambila ne, sunguisha bantu badi mua kulumbuluisha bantu bena Isalele padi malu munkatshi muabu. Tuakumona matuku mashala kunyima kuetu ku Congo, mukalenge wa ditunga mupatule mikenji ya kupatula mena kusunguisha balumbuluishi badi mua kuikala benza mudimu wa kulumbuluisha kua bantu. Nunku budi bantu aba nabu mbua kuenza mudimu ne kulumbuluisha kuakane, bamanye mu mitshima yabo ne mu mitu yabo ne, kulumbuluisha kudibu balumbuluisha kankuabo, kulumbuluisha nkua Nzambi. Ki meme Kapumbu udi wamba. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, kulumbulula kua bilumbu kudi kua Nzambi, le jugement appartient à Dieu. Mu Mfalansa bali kuamba, alors j'ai ordonné des ordres à vos juges. Vous entendrez les causes de vos frères et vous trancherez avec justice les affaires de chacun avec son frère ou avec l'immigré qu'il qu'il a chez lui. Vous n'aurez pas de partialité dans le jugement. Entendez donc le petit comme le grand. Nuteleje bonso nansha banene kanuyi nutangila mpala wabo. N'ayez peur de personne kanuikadi ne bowa kanutshinyi. N'ayez peur de personne, vous le juge. Le Seigneur vous a établi pour rendre une vraie justice et pour élever votre nation. Nous voulons instaurer un état de droit et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas à l'individu Félix Tshisekedi de commencer à faire justice. Udi unutangila munupesha bukokeshi, munupesha bukola buenu, nansha bikale yeye muikale magistrat supreme. Kadi badi bamba ne kunde ya bangi tu ya boba ne mate. Nunku kudi muakunyi ka tshintu, kudi mukulu ka tshintu, tuenza bonso bua tuyishe ditunga kumpala. Kadi banzuji betu bakuabo tukadi tubamona babasumba ku bidia ne tshiteku, bapua muoyo bua ne mudimu udibu benza badi benzela Nzambi mudimu, ne babakonka dikuabu dituku midimu inudi nuakenza. Nzambi udi mubatangile misangu yonso. Budi banjuji nabu mbua kumanya ne padibu balumbuluisha bantu, kulumbululaku kankuabo nkua Nzambi. Nzambi nabele dikonka dikuabu dituku ne, Meme nakanuambila bua nulumbuluishe bantu mushindu kampanda. Panuamona bantu bikala ne tshitshu, bantu benza malu adi kaayi alonda mikenji, bunudi nabu mbua kubabikila kubalumbuluisha padibu ne dipila kubela mu buloko. Kanutangidi mpala wa muntu. Ce n'est pas l'individu Félix Tshisekedi de commencer à faire justice. Hanuamona bantu benza malu mabi, biba bintu bia ditunga, numbuka kuaka nutuaji kupenda Felix udi kayi ne bualu, mununemeke wamba bua ne ce n'est pas à lui de rendre justice. Nuenu banzuji balumbuluishi bunudi nabu mbua kulumbulula bilumbu kakuyi kansungansunga, kanuyi nutangila mpala wa muntu anyi bunene buende anyi mudimu udi wenza. Bikalayi munyampala unudi nubikila ne ministre wa kuenza bualu bubi, numulumbuluishe padi upila, numuele mu buloko. Padi muikala muntu kayi yonso, bualu bua badi basue bua ne ditunga dietu dikale ditunga didi ne kulumbuluisha kujalame, etat de droit. Aa meyi akadi Nzambi musue bua tuvuluijana mu mukanda wa Deuteronome bua kumvuija banzuji betu bua se kulumbuluisha kudibu benza kankuabo kulumbuluisha kuonso anyi kulumbulula kuonso kudi kua Nzambi. Kulumbulula kuonso kudi kua Nzambi, le jugement appartient à Dieu. Diyi edi ditukuatshishe, ditusankishe mu dina dia Kristo Mukelenge wetu. Amen. Itabuja ku dibenesha dietu Tatu. Katata kudiye udi manya mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ne disanka ditamba bunene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame, anusankishe.